Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī, tāna i fānaʻo ai ia tātou. Māuruuru i te Atua nō teie aho ora, tāna noa i faʻaherehere ia tātou, e hau roa atu i teie fānaʻo nō tātou i te tomuraʻa i roto i te parau a tō tātou Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite faʻahou ai tōna mau hinaʻaro. Nō reira, te mau vāhi atoʻa, te reira ʻoutou tauʻahi atu ai i tā tātou mau faʻanahoraʻa, mai roto mai i tā tātou pū haʻapurororaʻa, rauti faʻahou ia mai tō ʻoutou ra mau tāvini, tā tātou ia hinaʻaro faʻahou atu nei e haʻamāuruuru maitaʻi i te ʻorometua Steven, tei rauti mai ia tātou inanahi nei. ʻIa ora na te ʻorometua Steven. E tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Fredo, te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na. E tae noa atu ia Papi Willie, ʻia ora na Papi Willie, tō tātou fārereiraʻa. E tae noa atu rāua e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito. Nō reira, tē hinaʻaro nei nā niʻa hoʻi tō mātou ʻāmui, haʻamāuruuru faʻahou ai ia tātou, ʻoutou hoʻi rā e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, e ʻoutou atoʻa tei faʻaroʻo e mātaʻitaʻi noa mai nā roto i te faʻanahoraʻa pae ʻūtari tā tātou e parau ra te Facebook. Nō reira, ʻia ora na tātou i roto i te here faito ʻore, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, fāriʻihia tō ʻoutou mau manaʻo, tā ʻoutou mau uiraʻa, nō te paturaʻa ia i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei poʻipoʻi. Nō reira, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ia tātou, tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, e niʻa hoʻi ia te parau nō teie ʻārenio, te au i haʻateitei e haʻamorihia, i roto ia te ʻApotarupo i te pene 5, ʻīrava 5, nehenehe tātou e taiʻo i teie ʻīrava, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau mai ra te hōʻē o te mau peretipitero iāʻu ra, ʻeiaha e ʻoto, inaha, tei te riona ra o te ʻōpū o Iuta, te huaʻai o Tāvita ra, ʻua riro iāna te hehe i taua puta ra, e te vāhi hoʻi i nā tāpaʻo tāʻati e hitu ra. Mea nehenehe tā tātou ʻīrava tāmau i teie nei hepetoma, te parau ia o te ʻārenio, terā rā, te ʻorometua Steven, tē tiʻaturi nei au ē, ʻua hoʻo mua mai tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, e ʻua hiʻo mai tātou nā ʻīrava e toru mātāmua, e haere atu i te tahi mau ʻīrava, te reira tātou i te faʻaearaʻa, e ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō te ʻōrama, tei ʻitehia e Ioane, e i te parau nō te terōno o te Atua. E ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i teie nei pene tāʻatoʻa o te pene 4, 14, taime i te faʻahitiraʻahia te parau nō te terōno o te Atua, tōna auraʻa, ʻua niuhia ia te pene 4 o te ʻApotarupo, e niʻa hoʻi te terōno o te Atua. I roto i te faʻahuahuaraʻa o te manaʻo, ʻāruʻa ia tātou e faʻahuahua i teie parau, terā rā, ʻōmua mai tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, nā roto i te tahi reo pure, pure ʻāmui tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, tē ʻī nei tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa, tē haʻamāuruuru faʻahou ai iā ʻoe i teie fānaʻo, ʻia nehenehe tātou e te Atua ʻia hiʻo mai ai tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻaʻīhua i tā mātou hara i mua iā ʻoe i te ʻiteraʻa ē, mau feiā hara mātou, ʻere i te ʻite i te paʻari i tā ʻoe ra parau mau. E tē hinaʻaro nei mātou e te Atua i te ani ʻia tāmā ʻoe i tō mātou feruriraʻa, tō mātou ʻāʻau, tō mātou mau manaʻo, i te toto moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻia haʻamoʻahia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi ē tō parau na te parau mau. Nō reira e tō mātou Atua, ʻia faʻaūruhia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia e tō mātou ʻorometua, nāna e hōroʻa mai iā mātou i te ʻite i tā ʻoe parau i teie taime. Nō te mea hoʻi ʻua riro tā ʻoe parau ei ʻoʻe matapiti, e parau tei hōroʻa mai iā mātou i te māramaramaraʻa, ʻo e faʻaʻiteraʻa iā mātou i tō ʻoe aroha, e hau roa atu i te Atua, e faʻaitoito iā mātou i roto i tō mātou ʻatiraʻa, i roto iā ʻoe e tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi iā rātou e faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, arataʻi ʻoe i tō ʻoe ra mau tāvini, i te iʻoa maitaʻi nō tō mātou Fatu ʻo Ietu, ani atu ai mātou i teie nei mau pure. ʻĀmene. Nō reira, e hoʻi nei tātou i roto i te ʻīrava mātāmua, te ʻorometua Steven, tē parauhia ra te parau nō te terōno, i roto i te pene 4, e i muri aʻe i taua mau parau ra, e hiʻo atu ra vau ē, e inaha, ʻiritihia aʻera te hōʻē ʻōpani i niʻa i te raʻi, i te reo mātāmua, tāʻu i faʻaroʻo na mai, tāʻu i faʻaroʻo na mai te pū ra, i te parauraʻa mai iāʻu, i te nāʻōraʻa mai ē, ʻa haere mai na i niʻa nei, e nāʻu e faʻaʻite atu iā ʻoe i te mau mea e tupu e a muri noa atu. Nō reira, te ʻorometua Steven, e aha paʻi te mau manaʻo rarahi tei arataʻihia mai i roto i te ʻōmuaraʻa o tā tātou parau nō teie nei hepetoma, nō inanahi nei, te ʻorometua Steven? ʻOia, parau mātāmua, ʻia ora na tātou tātaʻitahi fārerei faʻahou ra i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻorometua. E, ʻia ora na. E, ʻia ora na, Papi Willie. Nā reira atoʻa tō tātou taeaʻe Fredo. E, nā reira atoʻa tō tātou mau rauti haʻapaʻo pitopito. E, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, ʻorometua, i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ā. ʻOia, i te mahana nō ananahi ra, ʻua hiʻo mai na mātou i roto i teie nei paʻi parau nō teie nei ʻōrama tā Ioane, nō niʻa iho i teie nei terōno hanahana, ʻua hiʻo maitaʻi mātou nehenehe parau te taʻatoʻaraʻa o te pene 4, ʻua ʻitehia, ʻorometua, te faufaʻaraʻa, te neheneheraʻa o te haʻamoriraʻa, e au ʻia faʻahoʻihia i niʻa i te ʻārenio, nō te mea te ʻārenio teie e pārahi ra i niʻa i teie nei terōno, e mai te mea ra ʻua tei roto iāna te mau mana atoʻa tā te Atua i tuʻu i roto iāna, e ʻoia anaʻe te au ʻia haʻamorihia, e ʻua hiti atoʻa te parau o nā Pereputero 24, ʻua faʻahaʻamanaʻohia te reira, e nā reira atoʻa i te mau maitaʻi atoʻa o tā te Atua i tuʻu i roto iāna, i roto i te haʻamoriraʻa, e ʻua ʻite mātou te neheneheraʻa o te tumu parau, maori rā i roto i teie nei ʻōrama nehenehe tātou e parau ʻōrama faʻahiahia mau ā, teie tā Ioane i fānaʻo nō ʻō mai i te Atua ra. E, ʻia haere mai mātou i roto i te tuhaʻa hopeʻa i o teie nei pene 4 tā mātou e hiʻo mai nei ananahi. E ʻorometua, ʻua ʻitehia ia mātou ē, i te tahi atoʻa nehenehe tātou e parau te tahi manaʻo nehenehe roa atoʻa. E, i roto i terā ʻīrava 11, terā paʻi parau tē nā ʻō ra ē, e au te hanahana iā ʻoe, e te Fatu, e te Tura, e te mana, nā ʻoe hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei, e nō tō ʻoe hinaʻaro i mau ai, e i hāmanihia e rātou. Terā ia te auraʻa, tē faʻahaʻamanaʻohia ra paʻi ia tātou ē, tei roto atoʻa i teie nei ʻārenio, te mana poiete, te mana hāmani i te mau mea atoʻa, e tiʻa-atoʻa-hia iāna ʻia haʻamorihia, nō te mea e Atua mana poiete atoʻa te ʻārenio, e ʻua hiʻo mai na mātou ē, e taua ʻārenio ra, tō tātou iho ia Fatu, tō tātou ia Faʻaora, Ietu Metia, ʻorometua, te mau manaʻo ia tā mātou e hiʻo mai na, i roto i terā haʻapiʻiraʻa ananahi ra, faʻaineine atu ai i teie nei pene 5, ʻaita ia mātou haere atu i reira. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, e tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei te vāhi faʻahiahia atoʻa i roto i teie parau, te ʻīrava mātāmua, tē parauhia ra teie paʻi ʻōpani tei māheu, te ʻōpani tei matara, te ʻūputa o tei matara, e aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o te reira ʻūputa, e ʻia hoʻi na tātou i te mau tātararaʻa o te manaʻo, te parau o teie manaʻo, ʻoia hoʻi te ʻūputa e parauhia ra i ʻō nei, te ʻūputa ia o te raʻi, te ʻūputa ia o te pātireia. E tō Ioane faʻaururaʻahia i te Vārua Maitaʻi, nō te mea hoʻi ʻua faʻauruhia ʻo Ioane i te Vārua Maitaʻi, e au tātou i māramarama, i roto i tāna ʻōrama, i roto i te mea o tāna ʻite, tē matara ra teie ʻūputa, e te reira ʻūputa o tei faʻahōhoʻahia te pātireia o te Atua, e aha te mea o tāna ʻite i roto i te pātireia o te Atua, ʻo teie ia terōno. E ʻia parau-noa-hia te parau o te terōno, e aha te auraʻa o te parau o te terōno, nō te mea te reira te tāviri o te taʻo parau, tā tātou e ʻite i roto i te pene 4 o te ʻApotarupo, te parau ia o te terōno. E te parau ra ia te parau o te terōno, e mana faʻatere terā. E mana faʻatere terā, e mana pūai terā. E i roto i teie pātireia o tā Ioane i ʻite, te toru o te raʻi, te raʻi toru, te vāhi te reira te Atua, ʻo vai tāna i ʻite ra i roto i teie vāhi, te terōno, ʻo vai tē pārahi ra i niʻa i teie terōno, ʻo terā ia taʻata, parau paʻi tātou te tamaiti terā a te Atua, tā ʻoe e parau ra, te ʻorometua Steven ē, ʻo Ietu Metia. E ʻia parau-noa-hia te parau nō te terōno, i roto i te ʻīrava nā tātou, e mana faʻatere terā, e mana, e ʻere rā te tahi mau mana ʻē atu, te mana terā o te Atua, ʻoia tē faʻaʻite mai ra ia tātou ē te Atua, te tiʻaʻau, ʻoia tē faʻanaho terā paʻi parau nā roto i te reo papaʻā ē, Dieu contrôle tout. E te reira te mea tā tātou e au ʻia māramarama, e Fredo, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e tātara mai i roto i teie mau parau i faʻahitihia inanahi nei? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto i te ʻOhipa i tupu, ʻua oti te faʻaʻiteraʻa a Ioane, a te Atua te merahi, a Ietu iho ia Ioane i te parau nō nā ʻĒtārētia e hitu, e tē ʻite ra tātou i te hōpoiraʻahia ʻo Ioane i niʻa i terā ʻōrama, i niʻa i te raʻi, maori rā te Vārua o te Atua, i te faʻaʻiteraʻa o tā tātou i ʻite ra, tā tātou hoʻi paraparau inanahi nei, te parau o te terōno, te vāhi te reira mai te reira atu te Atua, i roto i te parau o te faʻatereraʻa i te ʻunivera e tae noa atu atoʻa i te mau mea atoʻa tāna i poiete. E te nehenehe parau, tae noa atu atoʻa paʻi teie ao tā tātou e ora nei i teie mahana, nō te mea mai roto mai te rima o te Atua teie ao i te otiraʻa mai, e tē ʻite ra tātou i te parau o te terōno, ʻo te parau-atoʻa-hia o te tētene, te vāhi moʻa roa te reira, i te faʻaauraʻahia o te parau o te tētene i roto i teie ao, te vāhi te reira, te te parau o te ʻāfata ture a te Atua, e hōhoʻa te reira nō te terōno, te vāhi te reira, i roto i te parau o te tētene i niʻa i te raʻi, te terōno, ʻo te vāhi te reira e pārahi ra ʻo Ietu i te taime ʻoia e hoʻi ai, mai roto atu i teie ao i pihaʻi iho i tōna metua. I roto i taua vāhi ra, e tē ʻite ra tātou i teie parau nehenehe roa, nō te mea e parau tātou i te parau o te terōno, e vai ra te mau mana faʻatere, ʻo vai te mau mana faʻatere e faʻatere ra i roto i teie terōno, maori rā, tā tātou i ʻite, ʻo tā te ʻīrava hoʻi e parau ra ia tātou i roto i te pene 5, i roto i te ʻīrava 5, maori rā ʻo taua ʻārenio ra, maori rā i haʻapuhia mai roto i teie ao, ʻo ʻoia, ʻo tē nehenehe atoʻa e tiʻatō i roto i te reira vāhi, nō te mea, parau mau e parau ra tō teie ao, e tamaiti ʻoia nā te taʻata, e tamaiti rā nā te Atua, e hau atu ā, e Atua ʻoia, i au te faʻaʻiteraʻa a te mau parau tā te Atua e faʻaʻite ra i roto i te Ioane pene 1, e tae noa atu i te mau faʻahitiraʻa i roto i te parau nā te Atua. I te mahana. Māuruuru maitaʻi, e te Papi Willie, e haere tātou i niʻa i roto i te parau nō te terōno, tē haʻamanaʻo ra paʻi vau i terā parau tā Pauro e faʻahiti i roto i te Hepera i te pene 4 ʻīrava 16. E tē parau ra paʻi Pauro e haʻafātata noa atu tātou i te terōno o te aroha mau, ʻia roʻohia mai tātou nei, e ʻua noaʻa i te maitaʻi, ʻia turu mai ia tātou i te tau e au ai ra. Tē taʻa ra ia tātou e tē faʻahōhoʻa atoʻahia ra te parau o te terōno, te aroha ia o te Atua. E ʻia ʻite anaʻe tātou mai tā ʻoe i arataʻi mai te manaʻo, te taeaʻe Fredo, teie paʻi tētene, i te poheraʻa a Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua maha teie nei pāruru e faʻataʻa ra i te vāhi moʻa roa, i te vāhi moʻa. E te vāhi, mea nāfea te reira pāruru i te mea ra, mea nā niʻa, haere mai i raro, tōna auraʻa, nā te Atua i rave i te faʻanahoraʻa nō tātou. I terā ia auraʻa e parau e te mea ra, nā niʻa haere i raro, ʻua faʻatupu te Atua i tōna ʻatiraʻa i roto ia tātou. E nā mua aʻe i roto i te tau o ʻĪteraʻera, ʻia faʻaorahia mai, ʻia faʻaorahia ʻĪteraʻera i roto i tāna mau hara, e au ia te tahi, parau paʻi tātou e, nāfea parau e sacrificateur, tahuʻa rahi. Nāna e haere e tiʻa nō ʻĪteraʻera. I te taime ʻa maha e teie pāruru mai niʻa mai haere i raro, ʻaita e faufaʻa faʻahou te reira mau faʻanahoraʻa, tōna auraʻa, ʻua hōroʻa Ietu ia tātou i te mana, ʻia tomo roa tātou i roto i te pātireia o te Atua, fārerei roa te Atua i mua i tōna terōno, nāfea, nā roto i tō tātou ʻāʻau, nā roto i tā tātou pure, nā roto i te faʻaturaraʻa i te Atua, i roto i tōna hinaʻaro, ʻaita atu ra tātou e faufaʻa faʻahou nā roto i te tahi ʻorometua nei, ʻaore rā te tahi taʻata nei, ʻia nehenehe te Atua ʻia faʻaʻore mai i tā tātou hara, ʻaita, ʻaita tātou nō te mea, ʻua tiʻa Ietu i teie mahana nō tātou i te vāhi moʻa roa o te tētene, e tē parau ra Pauro ia tātou e haʻafātata noa atu tātou i pihaʻi iho i teie terōno o te aroha o te Atua, Papi Willie. Nehenehe paʻi e parauhia e ʻua raʻehia i niʻa i te faito e hau atu i te 4000 matahiti tō te Atua te faʻaherehereraʻa i teie vāhi. ʻIa nehenehe paʻi tātou ʻia ʻite i te faufaʻa rahi o te faʻaʻoreraʻa hara tā te Atua i rave mai te taime ʻa topa ai teie nei ao i roto i te hara, e tae atu i te taime i taʻu mai ʻo Ietu i niʻa i te tātauro. Terā ia tā ʻoe e parau ra e faufaʻa ʻore atu ra te parau nō te faʻanahoraʻa o te faufaʻa tahito nō niʻa i te parau nō te ʻāmuriraʻa. ʻAita atu ra te taʻata i roto i te anotau faufaʻa tahito e tītau faʻahouhia ʻia ʻāfaʻi mai te māmoe ānei, te tūtia, i pūpūraʻa, nā te tūtia paʻi ia, nā te tūtia ʻanimara e amo i te hara a te taʻata. I teie mahana, tō Ietu poheraʻa i niʻa i te tātauro, terā ia tā ʻoe e parau ra, ʻua mahae mai te pāruru mai niʻa mai ʻia tae roa i raro, i haʻapāpūraʻa ia tātou ē, ʻaita e tātuhaʻaraʻa faʻahou. E ʻua, mai te peu e hinaʻaro tātou i te paraparau i tō tātou Atua, te vāhi i reira tātou e tiʻamā tō tātou e paraparau tātou i te Atua. Roto i te anotau faufaʻa tahito, e au te mau ʻohipa atoʻa ʻia ravehia nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, ʻia ʻāfaʻihia i te tahuʻa rahi ra. E tō tātou tahuʻa rahi i teie mahana, ʻo Ietu Metia ia. Tā tātou tītauraʻa i teie, tā te Atua tītauraʻa ia tātou i teie mahana, maoti rā, ʻia nā roto tātou ia Ietu Metia, e nehenehe ai tō tātou maitaʻi i te pae vārua ʻia roaʻa mai. Māuruuru maitaʻi, teie nei, hoʻi nei mai ʻoutou i te ʻīrava, tē parau ra paʻi tātou e teie taʻata e faʻahitihia ra e te Tamaiti a te Atua. Mea nāfea paʻi tātou i ʻite e te Tamaiti terā a te Atua? I te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra ē, ʻo tē pārahi i niʻa iho i taua terōno ra, mai te ʻītefe ra, e te ʻōfaʻi ʻatama, ʻatama ra te huru, e ʻia haʻamaitaʻihia taua terōno raʻi ra i te anuanua mai te temaratino ra, temaratino ra. E toru ʻōfaʻi maitaʻi tā tātou i ʻite ra i ʻō nei nā roto i te reo popaʻā, jaspe, sardoine, émeraude. Teie nei, te ʻorometua Steven, e au atoʻa ia tātou ʻia māramarama, e aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o terā mau ʻōfaʻi. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i niʻa i te tiʻaraʻa o te hōʻē tahuʻa, e ʻitehia terā mau ʻōfaʻi maitaʻi i niʻa iho ia rātou. E tē vai ra te faʻahōhoʻaraʻa o te reira. Nō te mea i roto i te pene 5, haere anaʻe tātou i ʻō nei e faʻahitihia te ʻārenio nō Iuta. E ʻite tātou i ʻō nei, e tātara anaʻe rā tātou i te auraʻa o teie mau ʻōfaʻi, e faʻariro paʻi, parau paʻi tātou i te ʻōfaʻi mātāmua tā te ʻīrava e parau ra, te ʻītefe, ʻo vai te faʻahōhoʻaraʻa o te parau nō te ʻītefe. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te parau nō te ʻītefe, e faʻahōhoʻahia teie parau te ʻītefe i te parau nō te Atua hoʻi, nō te Atua hoʻi. Tē ʻite ra tātou i te parau nō te ʻītefe, terā paʻi parau ē, c'est, nā hea parau nā rātou i te reo, tē ʻimi ra nā rātou i te reo Tahiti, terā parau, e ʻite tā, hanahana terā o te Atua, la gloire, hanahana terā o te Atua. E ʻite anaʻe tātou i terā ʻōfaʻi, e ʻitehia i niʻa iho te tahuʻa rahi. E ʻitehia te hanahana o te Atua i ʻite atoʻahia ra i niʻa iho i tāna tamaiti. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i te piti nō te ʻōfaʻi, ʻoia hoʻi te ʻĀtama, te ʻĀtama, faʻahōhoʻahia i roto i nā piti tamariʻi tā Iatopo. Te tamariʻi mātāmua, te matahiapo a Iatopo, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te matahiapo a Iatopo, ʻo vai paʻi te matahiapo a Iatopo, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i roto i te parau nā te Atua, e ʻite tātou i ʻō nei te matahiapo a te Atua, a Iatopo, e ʻite tātou i ʻō nei faʻahiti e, tē faʻahōhoʻahia ra te parau nō te matahiapo a Iatopo, e te hopeʻa a Iatopo, ʻo vai te hopeʻa a Iatopo, Peniamina ïa. E ʻia hoʻi anaʻe tātou nō hea mai Ietu, nō roto mai te ʻōpū nō Peniamina, nō Iuta. E ʻia hoʻi anaʻe tātou i te toru o te ʻōfaʻi. Te toru o te ʻōfaʻi faʻahitihia ra i roto i te ʻApotarupo, e aha te toru o te ʻōfaʻi, te temaratino. Te temaratino, tā tātou e parau ra te émeraude, faʻahōhoʻahia te reira te parau nō te nūnaʻa nō Iuta. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te pene 5, e ʻite mai tātou nō hea mai terā riona, nō tēhea ʻōpū teie riona, nō roto mai i te ʻōpū nō Iuta. ʻO vai te faʻahōhoʻaraʻa o te reira, o te reira tahuʻa e amo ra te parau nō teie nei ʻōfaʻi i niʻa iho iāna, ʻo tā Ioane i ʻite ra i muri mai i teie terōno i roto i te pātireia, ʻa ʻoia tātou e te parau ē, ʻo Ietu terā. Tē vai ra te hanahana o Ietu, nā roto ia terā ʻōfaʻi tā tātou e parau ra, tē vai ra te faʻahōhoʻaraʻa o teie nei ʻĀtama, sardoine, faʻahōhoʻahia te reira te ʻōpū te mau tamariʻi a Iatopo, e nā ʻōpū 12, e faʻahōhoʻa-atoʻa-hia te ʻōfaʻi te parau nō temaratino, te huru te reira o Ietu, nā roto i te ʻōpū nō Iuta. E ʻia māramarama anaʻe tātou i teie parau, mea faʻahiahia roa, e te ʻorometua Steven, te mea tā hinaʻaro ra e parau i ʻō nei, tē faʻahitihia ra paʻi ē, tē vehihia ra paʻi terā terōno i te ānuanua. Teie nei, e aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa, e aha te taipe o te ānuanua i roto i te Faufaʻa Tahito, te tau nō Noa, te ʻorometua Steven? E, māuruuru, haʻamanaʻo ra tātou te ānuanua tā te Atua iho ā i tuʻu i roto i te raʻi, e tāpaʻo faʻaʻiteraʻa ē, e ʻore roa teie nei ao e tiruihia i te pape, ā? E, ʻua riro te reira, parau tātou, hōʻē parau faufaʻa roa tā te Atua e faʻaau i te mau tāvini, o tōna mau tāvini, tōna mau taʻata, i tō te Atua e haʻamau faʻahou i teie nei fenua nei i te pape, terā rā, ʻua ʻite tātou e ʻohipa ʻē rā ʻo tē haere mai, ā. E, ʻua ʻitehia tātou, ʻia au te mau haʻapiʻiraʻa a te Pīpīria, e nā te auahi ïa e haere mai e tāmā, ʻia tae i te mau mahana hopeʻa. Terā rā, e nehenehe paʻi tātou e parau ē, e parau ʻoaʻoa terā, parau paʻi nō te ānuanua, ā. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te reira, haʻamanaʻo ïa tātou i te tau Noa, mai tā ʻoe faʻahiti ra ʻorometua, e ʻua tuʻu mai te Atua te tahi tāpaʻo i roto i te raʻi teitei, e faʻaʻiteraʻa ē, te maitaʻi o te Atua, e ʻore ʻoia e haʻamaʻiri faʻahou mai i te mea, i te tirui, i niʻa i te tino o te fenua, nō te haʻamauraʻa i te taʻata. Terā rā, e ʻohipa ʻē rā tā te Atua i faʻaherehere mai, i roto i te anotau hopeʻa, e nō te tāmāraʻa i tō tātou nei fenua. Nō reira, mea nehenehe te parau nō te ānuanua, e ʻua ʻite tātou ʻua rau te mau ʻū e vai ra i roto iāna, e ʻite mai tātou, e au, e piti ʻohipa faufaʻa rahi roa nō te faʻatupuraʻa i te ānuanua, e au te hihi mahana, e au atoʻa terā hupe. Terā hupe pape, ʻia maʻiri anaʻe i roto i te raʻi, ʻia haere mai te mahana nā roto, ʻia hiti mai, i reira tātou i ʻite terā paʻi e mau ʻū, i te toreraʻa i roto i te raʻi, e hiʻo tātou, e ʻohipa nehenehe roa terā, tā te Atua i tuʻu i roto i te raʻi teitei ra, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i teie nei parau fafau tā te Atua i tuʻu mai nei iā Noa, e iā tātou atoʻa i teie nei mahana, nehenehe tātou e parau i te reira, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, e māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, tō ʻoe tātararaʻa mai te faufaʻaraʻa o te parau nō te ānuanua, i roto i tā tātou arataʻiraʻa o te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē parau ra paʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati, te faʻahōhoʻaraʻa o te ānuanua, terā ia rave protection, terā pārururaʻa tā te Atua i niʻa iho i tōna nūnaʻa. E tē faʻahiti ra hoʻi ʻoe, te ʻorometua Steven, iā ʻoe i roto i te Tenete i te pene 9, eʻita te Atua e tirui faʻahou i teie nei ao nā roto i te pape, te auahi ra. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mea faufaʻa roa ia tātou ʻia māramarama, ʻaita rā tā tātou tuatāpaparaʻa e faʻahohonu i niʻa iho i te reira manaʻo. Terā rā, mai te peu ē ʻoutou te mau taʻata e hinaʻaro ra ʻoutou e ʻite i te mau parau, ʻeiaha ʻoutou e tāʻamariraʻa, nehenehe ʻoutou e haere mai e fārerei i te ʻorometua, ʻia nehenehe e haʻapiʻihia te reira mau parau. E parau mau, e tae te hopeʻa o teie nei ao, turuhia, tirui te Atua i teie nei fenua nā roto i te auahi. E i roto i te roaraʻa o te tuatāpaparaʻa, e ʻite mai tātou i te parau nō te reira manaʻo. Nō reira, te taeaʻe Fredo, e haere tātou i mua, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, tei roto ia i te ʻīrava 4. Tei roto i te ʻīrava 4, e hiʻo mai ia tātou, ʻo vai paʻi teie nei mau taʻata e faʻahitihia ra. I roto i te ʻApotarupo i te pene 4, ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, e nā terono e hoʻi e 24 i te haʻatiraʻa i taua terono ra, e ʻite atu ra vau i nā peretipitero e 24 i te parahiraʻa i niʻa iho i taua mau terono ra, mai te ʻahu teatea i te ʻahuraʻa, e mai te torona ʻauro i niʻa i tō rātou upoʻo. Nō reira, te taeaʻe Fredo, e aha paʻi te faʻaauraʻa o teie ʻīrava nō tātou i teie poʻipoʻi, te parau nō nā peretipitero e 24? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou e, i te mea ʻia ui, ʻia manaʻo taʻata tātou i teie parau, mai te huru teie mau taʻata, i vai na teie mau taʻata i roto i teie ʻohipa e pārahi ra i niʻa i te raʻi. ʻIa hoʻi na ʻera tātou i roto i te mau tuatāpaparaʻa, e mau taʻata teie ʻo tē upoʻotiʻa mai roto atu paʻi i teie ao, ʻo tā Ietu atoʻa i hōpoi atoʻa atu i roto i te ʻohiparaʻa, e ʻōna i roto i te ʻohipa e autahuʻaraʻa i niʻa i te raʻi. E tē taʻa ra ia tātou, e te reira mau taʻata, e mau taʻata atoʻa terā mai te peu e tiʻaraʻa tahuʻa rahi tō Ietu, e au, te tahi o te mau tahuʻa, mai roto rā i teie ao, te mau taʻata te reira i upoʻotiʻa i niʻa i te parau o te hara, ʻo tei hōpoihia e Ietu, i muri mai te parau nō tōna tiʻafaʻahouraʻa mai. E tē taʻa ra ia tātou i te faufaʻa rahi o teie parau, i te ʻohipa faʻahouraʻa o Ietu, i te parau o te autahuʻa ariʻi ra i niʻa i te raʻi, e ʻere noa, ʻo te mau merahi ʻo tē haʻati mai ana i te ʻohiparaʻa i te reira ʻohipa, e mau taʻata rā, ʻo tei māʻitihia atu mai roto i teie ao, i roto i tā rātou ʻohipa autahuʻa ariʻi ra i roto i teie ao, ʻo tei hōpoi atoʻahia atu nā muri iāna. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi i te ʻohipa tā te Atua i rave, i te raveraʻa o te Atua i teie ʻohipa e te taʻata, mai roto atu i teie ao tāna i poiete, i piʻi hoʻi iāna i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, e tae noa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Mea nehenehe, ā? Papi Willie, te tahi manaʻo, Papi Willie. Nō te paʻi te manaʻo te 24, 24 feiā paʻari teie, ʻo tei nā rotohia atu i teie nei ao, tei ʻāfaʻi i niʻa i te raʻi. Mai tā te taeaʻe Fredo hoʻi e haʻapāpū ra, mau taʻata te reira ʻo tei faʻatiʻahia mai i niʻa i muri aʻe i tō Ietu tiʻafaʻahouraʻa mai, mai te pohe mai. E tē paraparau ra tātou inanahi ra, te parau nō teie nūmera e 24. Te taʻatoʻaraʻa te reira o te nūnaʻa e faʻaorahia i mua nei, ʻia tae i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Mai te peu e 24, i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, 12 e tuhaʻa ia tātou i te parau i roto i nā tuhaʻa atoʻa e piti, 12 i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻo tei faʻahōhoʻahia ia i nā ʻōpū 12 o ʻĪteraʻera, e 12 i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻo tei faʻahōhoʻahia ia i nā ʻāpōsetolo e 12. 12. Alors, te 12 e te 12, e 24 ia. Nō te aha e 24 ai, e hōhoʻa te reira nō te pupu taʻata o te Atua, ʻo tei ʻohipa, e ʻo tei faʻaorahia i muri aʻe i te ʻohiparaʻahia. Nō reira, e haere mai ia tātou i roto i terā manaʻo ʻōhie roa tā Ietu i faʻahiti i tāna mau pipi i roto i te Mataio i te pene 24, e te ʻīrava 14, te parau nō te pororaʻa i te ʻevaneria, i roto i te anotau Faufaʻa Tahito, e i roto atoʻa i te anotau Faufaʻa ʻĀpī, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te taʻata ʻia māramarama, e ʻia faʻataʻa ʻo vai tā rātou e haʻamori i teie nei. Mai te peu ē ʻua māramarama ʻoe ē ʻo Ietu anaʻe te nehenehe e faʻaora ia ʻoe, haere atu paʻi ia tātou i hea, e haere ia tātou ia Ietu ra. E tē taʻa ra ia tātou, mea nehenehe roa terā mau faʻahōhoʻaraʻa tā tātou, e te reira hoʻi te manaʻo, e te reira hoʻi te auraʻa o te reira parau, e tā ʻoe toro te taeaʻe Fredo e parau ra, e teie ia mau taʻata tei fānaʻo i te ora mātāmua, te hotu mātāmua, te parau tiʻa faʻahouraʻa mātāmua, te mea e pohe ai tō tātou Fatu, e tā ʻoe atoʻa Papi Willie e faʻahaʻamanaʻo ra i te mau pātereaha 12 i te Faufaʻa Tahito, e te 12 ʻāpōsetolo i te Faufaʻa ʻĀpī, e au tō tātou ia māramarama i ʻō nei atoʻa, tē ʻite atoʻa ra tātou i te huru o teie nei mau taʻata, i mua i te aro o te Atua, ʻo tē faʻatura ra, i mua i te moʻaraʻa o te Atua nā roto i tāna parau, e ʻite tātou i roto i te ʻīrava 8 i te pene 5, nō te ʻĀpōtarupo i te pene 5, ʻīrava 8 tē nā ʻō ra ē, e ʻia rave, e ʻāmatau, e ʻia rave e ana i taua puta ra, ʻua tīpapa ihora nā mea ora e maha ra, e te mau peretipitero e 24 ra i raro, i mua i te ʻārenio, e te tinu ra anaʻe ra ia rātou atoʻa, e te ʻāuʻa ʻauro, ʻua ʻī te mau mea noʻanoʻa ʻoia i te pure, e te feiā moʻa. Tē taʻa ra ia tātou ē, te ʻorometua Steven, e aha tō rātou huru, tē tūturi ra ia rātou i mua i te Atua, nō te mea hoʻi tē faʻatae ra rātou i tā rātou pure. Tē faʻahōhoʻa ra ia te parau, nō teie nei ʻohipa e vai ra i roto i te vāhi moʻa o te teni, tā tātou i parau ra te rāʻau noʻanoʻa. Tē faʻatae ra rātou i tā rātou mau pure, te huru ia o teie mau taʻata, tā tātou i paraparau ra inanahi nei te ʻorometua Steven, e mea faufaʻa roa ia tātou ia māramarama i te reira mau parau te ʻorometua Steven. ʻOia, māuruuru ʻorometua, tē ʻite ra tātou ē, rātou ē, ʻua tīpapa roa paʻi, mea tīpapa roa rātou i mua i te ʻārenio, e faʻaʻite ra ia tātou e hōhoʻa pūai terā nō te haʻamoriraʻa. Tīpapa anaʻe te tahi i mua, te tahi paʻi mana, e ʻaita atu hoʻi mana hau atu i te mau mana atoʻa e vai nei, maori rā, teie hoʻi ʻo tei pārahi ra i niʻa i teie nei terōno, ʻo te ʻārenio iho, mai tā Ioane Papetito e faʻahiti paʻi i te hōʻē mahana, teie mai nei te ʻārenio a te Atua, e nāna paʻi e ʻiriti ʻē i te hara a tō teie nei ao. Haʻamanaʻo ra tātou i terā parau, haʻamanaʻo noa i teie nei parau, terā i roto i te Ioane pene 1, ʻīrava 36, ʻite ra paʻi Ioane ia Ietu te tiʻaraʻa mai i te hiti paʻi o teie nei ʻāpoʻo pape nō Ioritana. E mea ra tātou, mea nāhea paʻi ʻōna ʻiteraʻa e teie, ʻo te ʻārenio terā a te Atua. ʻAita paʻi nā ʻō teie ʻo te Metia teie, tē nā ʻō ra ʻo te ʻārenio a te Atua teie, e nāna e hōpoi ʻē te hara tō teie nei ao. Mea faʻahiahia roa teie. E tūʻatiraʻa paʻi i niʻa i teie nei tumu parau, tā tātou e parau ra ʻo te ʻārenio atoʻa teie, tē hiti atoʻa ra hau te parau nō te ʻārenio, nō te mea, ʻoia ʻo te fāriʻi, ʻia pūpū tūtia roa iāna iho, i niʻa i te tātauro, nō te faʻaoraraʻa i te feiā hara o tei tātarahapa. Nō reira, hiʻo mai tātou, ʻoia anaʻe, ʻoia anaʻe hoʻi, te tiʻa ʻia nehenehe ʻia pārahi i teie nei terōno, ʻorometua atoʻa rā, hiʻo tātou te parau nehenehe, e tā tātou e hiʻo atu ʻārue, e ʻoia anaʻe atoʻa, te nehenehe e rave mai taua puta ra. Taua puta ra ʻo tei tāpirihia e nau tāpaʻo e hitu ra i niʻa iho, e hiʻo ra tātou, e tumu parau faʻahiahia roa teie, e haʻamāuruuru tātou i teie nei mau ʻīrava o teie tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e tuʻu mai ra i mua ia tātou e ʻorometua, e hou tātou e fānaʻo atu ai i mua i roto i teie nei tumu parau. E mea faʻahiahia atoʻa ia tātou ʻia māramarama i te ʻīrava 7 i te parau nō te auraʻa o teie riona, te parau o te auraʻa o teie nā tafa, te parau atoʻa o te auraʻa o nā mea ora, te taʻata, te huru o te taʻata, e te parau atoʻa ra te parau i ʻō nei, te ʻaeto mahuta ra. Te riona, te tafa, te huru o te taʻata, e te ʻaeto ra. E aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o te reira taipe? Nō te mea, e ʻite tō tātou e nehenehe e māramarama noa mai terā. E aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o te reira huru, faʻanahoraʻa taʻata, tē vai ānei ra terā taʻata i roto i tō tātou oraraʻa e maha tōna upoʻo? E faʻahōhoʻaraʻa ra, symbolique tā tātou e parau ra. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira huru, e huru hōhoʻa, e faʻahōhoʻahia te parau o te merahi. E aha terā merahi, e aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o taua merahi ra, mau taeaʻe mau tuahine, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Ezekiela te pene 10 ʻīrava 2, e tirupi. Hōhoʻa te reira nō terā merahi o tei parauhia, te tirupi. E ʻua ʻite tātou ē ʻo Tātane, nā mua ʻoia e riro mai ei ʻenemi nō te Atua, Tātane, ʻo Rutifera tōna iʻoa, e tirupi tāmarū terā. ʻO tei haʻaro e piʻi hoʻi i te Atua, ʻo tei ʻōrure ra i te faʻanahoraʻa a te Atua, riro mai nei ei ʻenemi, e te auraʻa o terā parau e Tātane, ʻenemi, ʻenemi nō te Atua. E teie ʻo Ioane e faʻahōhoʻa nei, parau nei ia tātou, teie nei faʻahōhoʻaraʻa o nā poʻo e maha, e taipe te reira nō te hōʻē hōhoʻa o te merahi. E aha te reira hōhoʻa o te merahi, ʻoia hoʻi te parau ia nō te tirupi. E aha tāna fā, faʻanahoraʻa ʻia hinaʻaro te Atua i roto i tō tātou ao. Nō reira, te ʻorometua Steven, i teie poʻipoʻi, haere tātou i roto i te Mataio i te pene, Mataio, ʻApotarupo i te pene 5, ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e hiʻo atu ra vau i te hōʻē puta i roto i te rima ʻatau o tei pārahi i niʻa iho i taua terōno ra, ʻua pāpaʻihia ʻo roto e ʻo rāpae, e ʻua tāʻatihia i nā tāpaʻo taʻa i te heitu ra. Nō reira, faʻaea tātou i ʻō nei, te ʻorometua Steven, e haʻapaʻo i te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e parau i roto i te ʻīrava mātāmua nā tātou. ʻOia, tē ʻōmua nei tātou i teie pene 5, e hiʻo ra tātou ē tē vai nei te tahi puta, nehenehe tātou e parau e puta taʻa ʻē mau ā teie. Nō te mea ʻua pāpaʻihia i rāpae, pāpaʻihia atoʻa i roto. Te reira. Mea nehenehe roa teie nei faʻahitiraʻa tā tātou nei ʻīrava. E hiʻo mai tātou ē, tē nā ʻō ra i muri mai, e ʻua tāʻatihia i nā tāpaʻo tāʻati e hitu ra. Fakatapu, e hiʻo nei tātou i teie nei tāpaʻo tāʻati e hitu ra, haʻamanaʻo atoʻa tātou nā ʻētāretia atoʻa e hitu ra. E puʻe tau, e puʻe tau, orahia mai e te ʻāʻamu o te pupu taʻata o te Atua, ʻo teie nehenehe e parau, ʻo teie paʻi potorohia, e ʻo tei tuʻuhia i roto i teie nei puta. E hiʻo mai tātou, e puta faufaʻa roa te reira, nō te mea hiʻo nei mai tātou te mau ʻīrava ʻāruʻe, e riro tātou e māramarama roa atu ai, nō te mea ʻīrava muri mai, nāna paʻi e haere mai tauturu ia tātou ʻia māramarama. E hiʻo mai tātou, e hōʻē merahi ʻo tē piʻi mai tōna ra reo mā te pūai, e ʻite mai tātou, te ui ra ʻōna, ʻia vai paʻi te au ʻia heheuhia i teie nei puta, e ʻia vāhi i nā tāpaʻo tāʻati ra, ā. E hiʻo mai tātou, e uiraʻa terā e uihia ra i teie nei merahi, e hiʻo anaʻe mai tātou, ʻaore rā hōʻē, e iti taʻata noa aʻe. E nō te mea paʻi, ʻaita paʻi hōʻē taʻata noa aʻe i ʻitehia, e ʻua tiʻahia paʻi iāna paʻi e nehenehe paʻi e rave taua puta ra, e ʻia ʻiriti i nau tāpura, i nau tāpaʻo e hitu ra i niʻa iho. E auaʻe rā, e nō te reira, e mai te mea ra, e ʻite mai tātou ʻāruʻe, e ʻoto rahi tō Ioane. Nō te mea hiʻo ra Ioane, ʻaita paʻi hōʻē taʻata i ʻitehia, ē? E tiʻa paʻi iāna i te ʻiritiraʻa i teie nei mau tāpura, i teie nei mau tāpaʻo i niʻa i teie nei puta nei. E hiʻo mai tātou i ʻāruʻe, maoti rā, hōʻē anaʻe rā, terā ia riona o te ʻōpua a Iuta. E ʻorometua, hōʻē anaʻe, auaʻe paʻi tē vai ra paʻi hōʻē, hōʻē anaʻe, e tiʻa iāna i te rave i taua puta ra, i te ʻiritiraʻa i taua puta ra, maori rā, Ietu Metia anaʻe. Nehenehe tātou e parau ē, ʻua ʻoto Ioane, nō te mea tē manaʻo ra paʻi ʻōna ē, ʻaita paʻi hōʻē taʻata i ʻitehia, e auaʻe rā haere mai nei te merahi e faʻahou ia Ioane, tāmarū ia Ioane, hōʻē anaʻe, ʻua tiʻahia e te Atua, e ʻoia anaʻe te nehenehe e rave paʻi i taua puta ra nō te ʻiriti, e mea rahi te mau parau i roto i teie nei puta, mai te peu e nehenehe vau e haʻapoto noa paʻi, te mau ʻōpuaraʻa rahi a te Atua tei roto i terā puta. Mau ʻōpuaraʻa rahi a te Atua, nō te aha? Nō te faʻaoraraʻa i te nūnaʻa taʻata. Haere roa mai te ʻāʻamu tau Ietu tei roto i terā puta. Parau paʻi tātou, te mau ʻōpuaraʻa rahi a te Atua, e te mau vāhi moʻe atoʻa, parauhia paʻi tātou ē les choses mystérieuses ou cachées, tei roto atoʻa i taua puta ra, i te haʻaputuraʻahia i roto i terā potoro. E nō reira, e ʻere te mau huru puta atoʻa o teie nei puta, e faufaʻa rahi mau atoʻa teie nei puta, e hōʻē anaʻe ʻo te nehenehe e rave mai, e ʻiriti i taua puta ra, ʻorometua, parau ʻāpī ra, ʻoaʻoa paʻi ia, ʻo Ietu Metia anaʻe, te ʻārenio mau a te Atua, tei iāna anaʻe ra taua fānaʻo ra, e taua mana. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua, i te reira manaʻo, e nehenehe atoʻa rā tātou e haʻapāpū i ʻō nei, tē ʻite ra tātou i roto i te pene 4, teie ʻūputa māhiu, tē ʻite ra ʻoia i teie terōno, e Ietu i muri mai i terā terōno, e tē parau ra te ʻīrava 1 i te pene 5 ē, tē mau ra Ietu i roto i tōna rima ʻatau. E ʻere te rima ʻaui, e au atoʻa ia tātou ʻia māramarama, nō te aha paʻi te rima ʻatau ia te tahi rima. E auraʻa anaʻe tōna, i roto i te tātararaʻa o teie parau nō te ʻApotarupo, e au ia tātou ʻia māramarama, i roto i te rima ʻatau, e ʻo tei pārahi i niʻa iho i taua terōno ra, tē mau ra ʻoia i taua puta ra, e tē faʻahiahia ra te ʻorometua Steven, i roto i terā manaʻo tā ʻoe e tātara ra te parau, e aha paʻi te faʻaauraʻa o terā puta. Terā puta, e parau paʻi ia tātou, ʻia hōhoʻa anaʻe tātou i terā manaʻo tō te ʻorometua Steven e parau ra, te ʻāʻamu terā o tō tātou oraraʻa i teie mahana. C'est l'histoire de ce monde, tei roto i terā puta. E aha te ʻāʻamu i roto i terā puta, ʻua pohe ʻo Ietu nō tātou. Tō te Atua poieteraʻa i teie nei ao, te taime i topa ai teie ao i roto i te hara, e te oraraʻa o te ʻāʻamu o te taʻata e tae mai tō tātou i tau i teie mahana. E terā ia manaʻo i roto i tā ʻoe parau ra, ʻua pāpaʻi-roa-hia te mau parau atoʻa o teie nei ao, nehenehe tātou e taiʻo te mau ʻīrava faʻahororaʻa, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou i teie parau, i roto i te Exodo, i roto i te Taramo, i roto i te Taniera, i roto i te Firipi, i roto i te ʻApotarupo, tē faʻahitihia ra te parau nō taua parau ra, nō taua puta ra. Teie nei, ʻorometua Alfredo, Faʻahiahia atoʻa ia tātou ʻia māramarama ē, e aha paʻi te faʻaauraʻa o te rima ʻatau. Tāipe anaʻe te reira, e aha te tahi manaʻo tō ʻorometua taeaʻe Fredo? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou ē, i roto paʻi i te tahi o te mau faʻahitiraʻa, ʻua hoʻi Ietu i te pae ʻatau o tōna Metua. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi o te tiʻaraʻa o te pae ʻatau. Nō te mea i roto i tō Ietu māʻitiraʻa, i te taime ʻoia e teie nā e piti huru hiʻoraʻa, te māmoe e te puaʻaniho, nō te mea te puaʻaniho tei te pae ʻaui, maori rā te māmoe tei te pae ʻatau, e tē ʻite ra tātou te pae ʻatau, ʻo te vāhi te reira, i reira te Metia i te tiʻaraʻa. ʻO te mea atoʻa te reira e haʻapiʻi atoʻa mai ra ia tātou, i roto i teie ʻōrama tā Ioane i teie nei, te parau ra ʻo rāpae, e ʻo roto. Tē ʻite ra tātou i teie ʻōtoro, mai te huru i roto i teie ʻōtoro, ʻia hiʻo tātou i roto i te anotau o te mau ʻāti Roma. E tē vai nei teie mau ʻōtoro mai teie, e tē vai ra hoʻi teie mau tāpau tuʻuhia i niʻa iho, te auraʻa tāpirihia, ʻaita te taʻata e haere mai e haʻuti. E terā te peʻapeʻa i ʻitehia ra i roto ia Ioane, nā vai paʻi e tātara teie puta. Nō te mea, e te parau ra te merahi, ʻaita tō niʻa i te raʻi. Te auraʻa, ʻaita te reira mana i hōroʻahia i te mau merahi e vai ra i niʻa i te raʻi. E maori rā, ʻaita atoʻa tō te fenua nei, e tē ʻite ra tātou, ʻaita tō te mana tō te fenua nei nehenehe e ʻiriti i te reira puta. E te parau ra ē, i roto i te parau ʻoaʻoa ra, tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra, tā te merahi parau ra, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa a te hōʻē taʻata paʻari, maori rā, ʻo te taʻata i nā roto i te pohe. Te auraʻa, ʻo Ietu Metia. E ʻo taua Ietu Metia ʻo tei faʻahōhoʻahia i te riona nō Iuta, tā tātou i ʻite nei i roto i tā tātou ʻīrava tāmau i ananahi nei, e tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi o teie parau. I parauhia nei paʻi te parau ē ʻo roto, e tē parauhia ra ʻo te Atua anaʻe ʻo tē ʻite i te hōhoʻa i roto. I te ʻaʻamu o teie ao. Parau o teie nei. E te parau ra ʻo rāpae, e tūʻati ā terā hiʻoraʻa ʻo rāpae, e ʻo roto. Te mea, nō te mea te ʻaʻamu te reira, nō te mea te Atua anaʻe tē ʻite. Tē hitihia ra te mea pāpaʻihia ra i roto, e terā huru nō rāpae. Nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe tātou, i te vai ra paʻi te huru te taʻata i rāpae, ʻo te mea ʻitehia mai e te taʻata. E parau hoʻi tātou e tōna huru mai terā, mai terā, mai te ʻo roto ra, ʻo te Atua anaʻe tē ʻite i tō ʻoe ʻaʻamu haere roa atu i tō ʻoe pohe. E ʻo te huru atoʻa ia teie puta, tā teie parau e parau mai ra ia tātou i teie pohe, nō te mea, te reira mea tei roto i te rima o te Atua. Tē hinaʻaro ra vau e faʻahohonu ai te reira manaʻo tō ʻoe, e tē tano ra hoʻi, tē tano ra hoʻi te manaʻo, i roto i te mau tātararaʻa manaʻo, e te parau ra paʻi terā paʻi parau e tō roto. E tē faʻahōhoʻa ra paʻi tātou i te Taniera i te pene 2. ʻO te Atua anaʻe tē ʻite i te parau nō tātou i mua, ʻaita tātou e ʻite i te parau nō tātou i nō mua. Te vāhi faʻahififi, te vāhi fifi ra, tē haere ra paʻi te taʻata e hiʻo i te mau tohutohu, ʻia nehenehe rātou e ʻite i tō rātou parau nō ananahi, e te reira te fifi. E i roto i teie puta, tē haʻapāpū ra te manaʻo ē, te Atua anaʻe tē ʻite i te parau nō tātou nō ananahi, e fea tātou e haʻamāuʻa i tā tātou mau moni, te haereraʻa e fārerei i terā mau voyant, roaʻa anaʻe i te ʻohipa, ʻaore rā ʻaita, e mea charlatan, te reira mau, e pau tā tātou moni, e hoʻi te Atua, e ani te Atua, e tauturu ia tātou, nāna e arataʻi i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E te reira te mau haʻapiʻiraʻa tē au ia tātou ʻia māramarama, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo vai tē ʻite i te parau nō tō tātou oraraʻa ananahi, te Atua anaʻe. Haʻapāpū mai i te reira ia tātou, Papi Willie, e te vāhi fifi o teie nei ʻōtaro tā ʻoe e parau ra, te taeaʻe Fredo, ʻua tāʻatihia paʻi e nā tāʻati e hitu. E aha paʻi te auraʻa o terā parau te tāʻati e hitu, e horo nō tātou hōʻē hiʻoraʻa. Hāmani anaʻe tātou i te tahi rata. E faʻahopeʻaraʻa o terā rata, e tārima tātou. Terā tārimaraʻa, e faʻaʻiteraʻa ē, ʻo tātou te fatu o teie rata. E ʻū nei, te tārima, te tāpaʻo e tāpaʻohia, ʻo vai te fatu o teie parau, te Atua, te taeaʻe Fred, Papi Willie. I roto i teie, te manaʻo paʻi nō terā paʻi puta pāpaʻihia i rāpae au, pāpaʻihia i roto. I ʻō nei mai tātou i roto i te Ezekiela i te pene 2, e te ʻīrava 9, e tae atu i te ʻīrava 10. Nā ʻō ra paʻi ē, e tāʻu hiʻoraʻa ihora ē, inaha, e rima tei tuʻuhia mai iāʻu nei. E inaha, e ʻōtaro puta tei roto. Terā taua ʻōtaro puta ra e mahiti faʻahou mai ra. ʻO tā te perofeta Ezekiela i faʻahiti nei i tōna tau. ʻUa hohora mai ra ʻoia i mua iāʻu nei, ʻua pāpaʻihia i roto e i rāpae au. ʻO te mihi, e te ʻoto, e te auē, tei pāpaʻihia i roto. E haere nei mai tātou i roto i te parau nō nā tāpaʻo tāʻati e hitu, e ʻite ia tātou te ʻāʻamu nō teie nei ao, mai te anotau, tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau nō nā ʻētāretia e hitu ā. E ʻaita atoʻa ʻōna i taʻa ʻē roa atu e teie nā tāpaʻo tāʻati e hitu. Te mea noa tā tātou i ʻite, Tei niʻa iho ia i te puʻahorofenua i faʻahōhoʻahia. Te puʻahorofenua mātāmua, i roto paʻi ia i te tau i te ʻĒtārētia ʻEfetia, ʻua faʻahōhoʻahia paʻi ia i te puʻahorofenua Tiatia. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻĒtārētia nō Timurina, ʻua faʻahōhoʻahia ia te puʻahorofenua ʻUteʻute. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻĒtārētia nō Temurina, ʻua faʻahōhoʻahia ia i te ʻĒtārētia ʻereʻere. Te mea nā te puʻahorofenua ʻereʻere. E aha mau tōna auraʻa, nō te aha paʻi te puʻahorofenua i ō mai ai i roto i teie mau ʻīrava nei. E tāpaʻo faʻaʻite ē, i roto i te tau o tei orahia mai te mau ʻĒtārētia, teie ia tā Ioane faʻahōhoʻa nei, nā niʻa iho i te mau puʻahorofenua, tē vai ra te puʻahorofenua Tiatia, tē vai ra te puʻahorofenua ʻUteʻute, tē vai ra te puʻahorofenua ʻereʻere, e tē vai ra te puʻahorofenua māheahea. E i muri mai, haere mai ia tātou i niʻa i te mau tāpaʻo nō te hopeʻaraʻa o teie nei ao e tae roa mai ia tātou i teie mahana, i tāpaʻo faʻaʻiteraʻa e te mea o tei pāpaʻihia i roto i te puta tā Ietu iho e tāpaʻo ra, e taiʻo ra, te ʻāʻamu ia nō te taʻatoʻaraʻa o te mau mea i orahia mai e te taʻata, mai te tau mai e tae roa mai ia tātou i teie mahana. E, māuruuru maitaʻi Papi Willie, tē taʻa ra ia tātou i niʻa i teie puta, ʻua tāpaʻohia nā tāpaʻo tāʻati e hitu ra, tē ʻite ra ia tātou i teie tāpaʻo tāʻati, titiro tā tātou e parau ra, e nō vai paʻi teie titiro, i niʻa i teie nei ʻōtaro, titirohia e hitu, nō te aha paʻi terā nūmera hitu, ʻua paraparau na tātou inānahi i te hepetoma i maʻiri nei, te ʻorometua Steven, e hitu, nō te aha paʻi e tīravaʻi noa hōʻē, e hitu ra. Tē taʻa ra ia tātou e te nūmera hitu, te nūmera maitaʻi roa, voilà, maitaʻi roa nā ʻō tātou i te parau. Terā parau e perfection. E te reira nūmera hitu, te Atua ia. ʻUa faʻatāpaʻo te Atua i teie nei ʻōtaro i nā tāpaʻo e hitu. Tōna auraʻa, te ʻorometua Steven, i ʻoto ai Ioane, nō te mea hoʻi ē nā te Atua i haʻatāpaʻo, e ʻo vai tē nehenehe e vāvāhi i teie nā tāpaʻo e hitu, ʻaita roa atu ia taʻata e nehenehe e vāvāhi nā tāpaʻo e hitu, i ʻoto ai Ioane, te ʻorometua Steven. Mai te peu e faʻataehia te tahi rata nā ʻoe. Nā ʻoe terā rata. E ʻite ʻoe ʻua nehenehe e tātara i tā ʻoe rata, nō te mea nā ʻoe terā rata. ʻO vai tē nehenehe e tātara, ʻo ʻoe ia. E hōʻē atoʻa ia i ʻō nei, teie rata. ʻO vai te fatu o teie rata? Te Atua te fatu. ʻO vai tē nehenehe e tātara i taua rata ra? ʻO te Atua iho. E aha te mea e vai ra i roto i taua rata ra? E te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama. E aha paʻi te mea e vai ra i roto i te parau o teie rata? Mau taeaʻe, mau tuahine, te ʻāʻamu ia o te ʻōpuaraʻa faʻaora tā te Atua i pāpaʻi nō tātou i roto i teie rata. E aha, ʻo vai terā ʻāʻamu? ʻO Ietu Metia. I pāhono ai tā tātou ʻīrava ē, i roto i te ʻīrava 4, ʻoto roa aʻera vau, nō te mea ʻaore roa i ʻitehia e au, ʻia heheu i te taiʻo i taua puta ra, e ʻia hiʻo noa atu i roto. ʻUa parau mai ra te hōʻē o te mau peretipitero iāʻu, ʻeiaha e ʻoto. Inaha teie te riona o te ʻōpū o Iuta, tei te huaʻai o Tavita, e ʻua riro iāna te heheu i taua puta ra, e te vāhi hoʻi i nā tāpaʻo tāʻati e hitu ra. Terā ia tā tātou e parau ra nā ʻōfaʻi maitaʻi i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, ʻīrava 3, te ʻitefe, ʻAtama e te Temaratino. E ʻo vai te reira faʻahōhoʻaraʻa, ʻo vai te reira tahuʻa, tā te ʻīrava e 5 e parau ra ia tātou ē, te ʻōpū nō Iuta, te huaʻai a Tavita ʻo Ietu Metia. E, nō te mea hoʻi ē, teie rata, parau paʻi tātou se hōʻē rata i te aroha o te Atua, tā te Atua e faʻatae ra ia tātou i teie poʻipoʻi, i te parauraʻa ia tātou e hoʻi tātou i te Atua ra, nā roto i tāna Tamaiti. E rata terā, parau paʻi tātou lettre d'amour, te ʻorometua Steven. E rata terā o te ʻī i te aroha o te Atua nō vai, nō tō teie nei ao. E aha te mea e parau ra i roto, te parau o tō ʻoe oraraʻa, te parau nō tō ʻoe ora mure ʻore, te parau nō ananahi nō ʻoe, tei roto pauroa terā puta, e terā te mea faʻahiahia nō tātou i teie poʻipoʻi, te ʻorometua Steven. ʻOia, ʻoia ʻorometua, mea rahi te mau parau, e tā tātou i ʻite ra i roto i teie nei puta, nehenehe e parau te ʻāʻamu hoʻi, te oraraʻa mai o te nūnaʻa o te Atua, mai te ʻōmuaraʻa mai hoʻi e te ʻEfetia, te ʻĒtārētia ʻEfetia, e haere roa mai i te tau hopeʻa, te mahana paʻi Ietu e hoʻi mai ai. Hinaʻaro faʻahaʻamanaʻo i niʻa terā parau nō terā paʻi nā ʻōfaʻi, maitaʻi. E, mea nehenehe roa nō te mea haʻamanaʻo atu ra vau i terā paʻi haʻapiʻiraʻa nō niʻa paʻi te ʻUrima, e te Tumina. E mana hope e vai ra i roto i terā nā ʻōfaʻi, e mai tā ʻoe e tātara mai nei ʻāruʻa e tātou te parau nō terā ʻōfaʻi maitaʻi roa. Tei niʻa iho roa taua ʻōfaʻi ra i te tahuʻa rahi. E i ʻō nei, e ʻite atoʻa ra tātou, mai te mea ra ē teie paʻi ʻo tē pārahi ra i niʻa iho i teie nei terōno, e tahuʻa teitei atoʻa teie. E ʻo te riro e aha, e pāruru, e tiʻa, nō te feiā faʻaroʻo. E te haʻapaʻo maitaʻi. Tē hiʻo ra tātou ē, tā te Atua faʻanahoraʻa i roto i terā paʻi nau tāpaʻo e hitu, e te mea tā te Atua i tuʻu i niʻa iho, ʻua tano hoʻi terā manaʻo tā ʻoe ʻorometua parau ra, hōʻē anaʻe te nehenehe paʻi e rave taua puta ra, e iriti, ʻoia ʻo tā te Atua i faʻaherehere. E te reira, nō roto mai hoʻi ia i te ʻōpū o Iuta, terā ia riona ʻo tē faʻahitihia atoʻa ra, i roto i te parau nō teie nei mau ʻanimara nei. Hiʻo ra tātou, ʻua nehenehe parau mea faʻanaho maitaʻi te Atua tāna ra ʻohipa, nō te faʻaʻiteraʻa i tāna ʻōpuaraʻa, faʻahaʻamanaʻohia tātou, ʻōpuaraʻa faʻaora nā mua roa, e ʻōpuaraʻa faʻaararaʻa atoʻa, nō te faʻaitoitoraʻa i te mau ʻētāretia. E haere roa mai, haere roa mai i te mau mahana hopeʻa, i roto i te mau hāmani ʻino ra ʻo tē faʻatae nei tāna ra ʻētāretia. ʻUa vai noa mai, ʻua vai noa mai tā te Atua tīaʻiraʻa, faʻaitoitoraʻa, e aʻoraʻa, faʻaitoitoraʻa, nō te mea, i roto i tōna hinaʻaro rahi, e hinaʻaro atoʻa i ʻitehia i roto i taua puta, e hinaʻaro faʻaora rahi tō te Atua i te taʻata. ʻAita tō te Atua hinaʻaro ʻia fifi te taʻata. Terā rā, tē vai ra tāna mau ʻōpuaraʻa, tāna ia hinaʻaro, nā roto atu ia Ietu ʻia faʻaʻite i tō te ao atoʻa nei, e Atua maitaʻi ʻoia, hinaʻaro ʻoia ʻia tātarahapa te taʻata, e ʻia fāriʻi i te ora, nā roto i tōna faʻaroʻo i teie ʻo tē pārahi ra i niʻa iho i teie nei terōno, e ʻorometua. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua, te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo nō tāua i roto i teie parau nā tātou i teie poʻipoʻi? Tē taʻa ra ia tātou i roto i teie parau nō te iritiraʻa i teie puta, nō te mea e te parau ra hoʻi ʻo te ʻārenio ʻo tē hōpoi i te hara tō teie ao, ʻoia anaʻe te nehenehe e iriti i te reira, nō te mea, ʻo ʻoia ʻo tē pou mai i roto i teie ao, parau mau e ʻite mai te Metua, mea ʻo ʻoia rā ʻo tē pou mai i roto i teie ao, ʻo tē hōroʻa atoʻa mai i te parau nō te ora o te mau taʻata atoʻa. E te reira rāveʻa, nō te iritiraʻa i te reira parau o te nā tāpaʻo tāʻati e hitu, nō reira e mana rahi te reira i roto i te rima o Ietu. I te ʻite ra tātou, i te faufaʻa rahi paʻi o teie parau, nō te mea e te haʻapāpū ra hoʻi, i roto i tā tātou ʻīrava, nō reira ʻo te riona o te ʻōpū o Iuta, ʻo tā tātou i ʻite, te Metia i fānauhia i roto i te ʻōpū o teie nehenehe parau e huaʻai nō roto mai hoʻi teie tuhaʻa ʻōpū o Iuta, i roto hoʻi i te haʻapāpūraʻa hoʻi o te Tenete, ʻia hiʻo tātou i roto i te Tenete, i roto atoʻa i te Mataio pene 1 ʻīrava 2, e tae noa atu atoʻa i te faʻahiʻoraʻa i te parau nā vārua toʻohitu o te Atua i roto hoʻi i te Itaia, i roto i te pene 11, te huru te reira o te Metia, i roto i te reira. Nō te mea ʻo ʻoia anaʻe ʻo te nehenehe e haere mai, e nō te tātara iritiraʻa i te parau o te ʻāʻamu o tō te ao, faʻaoraraʻa o te ao. Māuruuru maitaʻi, tē hoʻi mai ra vau i niʻa hoʻi i terā manaʻo tō te taeaʻe Fredo, e tē peʻapeʻa ra paʻi te ʻāʻau. Tē ui ra paʻi terā uiraʻa ē, ʻo vai paʻi te au ʻia heheu i teie nei puta, e ʻia vāhi i nā tāpaʻo tāʻati ra e hitu. Te ʻorometua Steven, e au ia tātou i ʻite ʻo Ietu, teie mahana tē tiʻa ra Ietu i niʻa i terā tiʻaraʻa tahuʻa ariʻi. E ʻore ia tātou ʻia māramarama ē, ʻaita rā Ietu i ʻohipa noa aʻe i roto i te tetene i hāmanihia te rima o te taʻata. ʻAita Ietu i ʻohipa noa aʻe. Mau faʻahōhoʻa anaʻe rā tā tātou e ʻite i roto i teie nei, parau paʻi tātou i tetene, i te tau o Mōte, te oraraʻa terā o Ietu, te ʻōpuaraʻa faʻaora. ʻAita roa atu rā Ietu i ʻohipa noa aʻe i roto i taua tetene ra, tei hea Ietu i te ʻohiparaʻa i teie mahana, tei roto ia te tetene, te raʻi o te raʻi, hāmanihia i te rima o te Atua, te Atua iho, e nō te mea te reira tōna tiʻaraʻa, e Atua ʻōna, e te uira tā tātou uiraʻa Papi ē, Papi Willie ē, ʻo vai paʻi te nehenehe e tātara. ʻO Ioane teie e ui nei, mea faʻahiahia roa ia tātou ʻia ui teie parau tō ʻorometua te taeaʻe Papi Willie. E, mai teie hoʻi e tātarahia nei te ʻorometua Steven, tae noa atu i tātou taeaʻe Fredo, ʻaita hoʻi e taʻa ʻē ra te manaʻo, e nō te mea ʻo Ietu, tei ia Ietu te tiʻa nō te tātararaʻa i teie puta nei. Teie puta ʻo tei pāpaʻihia te ʻāʻamu o teie nei ao, mai te haʻamataraʻa mai o teie nei ao, e tae roa mai ia tātou i teie mahana. Teie nei, e puta taʻa ʻē teie ʻia faʻaauhia, e te puta tā te perofeta Taniera e faʻahiti ra i roto i te Taniera 12, te ʻīrava 4. Nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 4, ʻo ʻoe na rā e Taniera, e ʻōpani i teie nei puta. E ʻere ia i teie puta ʻo tei ʻitehia tā Ietu e tātara ra. E puta taʻa ʻē teie, e teie puta taʻa ʻē ra ʻo te aha ia? ʻO te mau parau ia i faʻahitihia, nō teie tau tō tātou. te parau tohu e tupu ra nō teie tau tō tātou, nō te mea, eʻita te reira mau parau tohu e tupu i roto i te anotau Taniera. Teie ia tā te manaʻo e faʻahiti ra i ʻō nei ē, ʻo ʻoe na rā e Taniera, e ʻōpani i teie nei mau parau, e tāpiri atu i teie nei puta, e tae noa atu i te tau hopeʻa, e rave rahi hoʻi te horo nā niʻa, e horo nā raro, e tupu atu ai te ʻite i te rahiraʻa. Teie manaʻo e faʻahitihia ra i ʻō nei, te mau parau faʻaararaʻa ia ia tātou nō te hopeʻa o teie tau. Teie puta tā Ietu e tātara ra, te ʻāʻamu ia nō tō tātou ao, mai te tau mai te poieteraʻa e tae roa mai ia tātou i teie mahana. Māuruuru maitaʻi. Teie nei, te ʻorometua Steven, e hoʻi faʻahou mai roa i niʻa i terā uiraʻa, ʻo vai te au ʻia hehē i taua puta? Nā ʻō te ui i teie nei. ʻO vai te nehenehe e faʻaora ia tātou? Terā te uiraʻa atoʻa. Mai te peu ē ʻaita roa atu e taʻata nehenehe e hehē, e vāvāhi i teie nei tāʻati, tāʻatihia e te Atua, ʻo Ietu anaʻe rā. Nehenehe ia te taʻata e vāvāhi atoʻa i te reira parau, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaorahia nā roto i te taʻata, ʻaita paʻi. Nā vai e faʻaora ia tātou? ʻO vai te au e faʻaora ia tātou? E pāhono ia tātou ē, teie ia, nā Ietu ia, teie ia riona nō te ʻōpū nō Iuta, mea faʻahiahia i teie parau. E te uiraʻa paʻi i teie taʻata ʻāpī ia Ietu, e te Fatu, e aha te mea e roaʻa ai iāʻu i te ora mure ʻore? E au ia tātou ʻia feruri, hōʻē atoʻa ia parau. Hinaʻaro tātou i te ora, nō te mea hoʻi ē tei roto anaʻe ia Ietu. Nehenehe tātou e ʻite te hopeʻaraʻa maitaʻi o teie nei ao, e au ia Ietu ʻia vāvāhi i taua tāʻati ra, taua tāpaʻo tāʻati ra. ʻIa ʻore anaʻe Ietu e vāvāhi, nō te mau tuahine, ʻaita tātou e ʻite i te parau nō tātou i muri mai. Nō te mea rā ʻua vāvāhihia e Ietu, mea nāfea tō Ietu vāvāhiraʻa, nā niʻa i te tātauro. Tōna poheraʻa i niʻa i te tātauro. Hōroʻa mai te Atua i te aha? I te parau nō te ora mure ʻore nō tātou. E terā te parau ʻāpī, e te ʻorometua Steven. ʻOia, māuruuru, māuruuru, tā parau ʻāpī faʻahiahia terā nō tātou, ā. Nō reira, e tauturu ra ia tātou, faʻahaʻamanaʻo noa vau i terā ʻīrava i roto i te Hepera i te pene 9, ʻīrava 11, 12, ʻorometua, e tauturu ra paʻi, ʻo tē nā ʻō ra paʻi, ʻo te Metia rā, i tae mai ra ei tahuʻa rahi, nō te mau mea maitataʻi a muri nei, i roto i te tetene rahi, maitaʻi roa ra, ʻaore i hāmanihia e te rima ra, mai tā ʻoe e faʻahiti ihora ʻāruʻe ra ʻorometua, parau mau roa te reira, ʻaore i faʻatiʻahia i raro nei, ʻīrava 12, nē, Hepera pene 9, e ʻere hoʻi mā te toto puaʻaniho, e te toto tāfa, mā tōna iho ra toto, i te tomoraʻa hōʻē i roto i te vāhi moʻa roa ra, e mā te ora mure ʻore, te noaʻaraʻa nō tātou. Tē ʻite ra tātou i terā tiʻaraʻa, mai tā ʻoe e parau ra ē, e tahuʻa teitei mau ā, ʻo Ietu Metia, e terā mau ʻōfaʻi maitataʻi paʻi te faʻaauhia paʻi o te, tuʻuhia paʻi i niʻa iho i teie nei paʻi ʻia faʻaora tō tātou, nō reira, nō vai teie parau, ʻo te Metia. Tē nā ʻō ra ʻo te Metia ra, ʻōmua ra ʻīrava 11. E haʻapāpū ra ē, ʻo Ietu anaʻe hoʻi te nehenehe e rave i taua ʻohipa ra, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, ʻo tē haere mai iāna ra mā te tiʻaturi e mā te faʻaroʻo. Nō reira, ʻua riro te reira e parau ʻoaʻoa nō te feiā faʻaroʻo. ʻUa riro te reira e parau ʻoaʻoa nō te Teretetiano, te feiā ʻo tei faʻaoti i te tuʻu i tōna parau i roto i te rima o tō tātou Atua. Nō reira, auē ia parau faʻahiahia tā tātou e tuatāpapa nei, nō te parau nō tō Ietu tiʻaraʻa, i niʻa iho i teie nei terōno nei, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto i teie ʻohipa tā tātou e hiʻo iho nei, mea pāpū maitaʻi ʻo Ietu hoʻi te nehenehe e tātara i te reira, ʻiriti mai i taua puta. Nō te mea ʻo Ietu, ʻo tē ʻite atoʻa hoʻi ra i te parau, te ʻāʻamu o te ʻāʻau o te taʻata. Nehenehe parau i roto i teie parau, e tae noa atu atoʻa i te parau o te hopeʻaraʻa. Parau mau te parau ra, te parau nā te Atua, eʻita te tamaiti, eʻita te mau merahi, eʻita te parau nō tōna hoʻiraʻa mai, mai te metua ra, mai e teie nei, e tē ʻite ra tātou i roto i te mau parau, te hopeʻaraʻa o teie ao, e tē faʻaʻite mai nei te parau nā te Atua, nā roto i teie mau haʻahiʻoraʻa ia tātou, e nō te tātararaʻa ʻia ʻite tātou i te mau ʻohipa e tupu ra i teie mahana, e faufaʻa rahi te reira nō tātou, nō te mea ʻa hari, ʻaita te reira fānaʻo i hōroʻahia, i rave mai Ietu nō te ʻiritiraʻa, i tātara i teie parau nā puta tāʻati, nā tāpaʻo tāʻati e hitu, ʻite hoʻi tātou e ʻite i te hōhonuraʻa mau, te hopeʻaraʻa o te parau, te ʻāʻamu o teie ao. E maoti rā, ʻua hōroʻa mai te Atua i te mana i tāna tamaiti nō te ʻiritiraʻa, ʻia nehenehe tāna tamaiti ʻia hōroʻa, tātara mai ia Ioane, ʻia nehenehe ʻo Ioane ʻia pāpaʻi mai i teie mau parau i tā tātou e ʻite nei i teie mahana, ʻo tā tātou atoʻa e tuatāpapa i teie hepetoma i mua, i roto i te parau o nā tāpaʻo tāʻati e hitu. Teie nei, māuruuru maitaʻi tō Romine, te taeaʻe Alfredo, e hoʻi noa roto i te ʻīrava 6, tē haere ra rātou mai te ʻīrava 4 tē ʻoto ra, te ʻīrava 5 tē pāhono ra te peretipitero, ʻo vai tē nehenehe e tātara, ʻua ʻite tātou ē, te ʻōpū, te huaʻai o Tāvita, ʻua riro iāna i te hei, e taua huaʻai ra, tā tātou e parau ra ē, ʻo Ietu. Teie nei, hiʻo mai tātou i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra ē, hiʻo atu ra vau ē, e inaha, tei rōpū mai te terono e nā mea ora ra e maha. Terā ia tā tātou e parau ra e ʻāruʻe ra, nā mea e maha i roto i te pene 4, e tē nā ʻō ra ē, i te ʻaera, i te ārea i rōpū atu i te mau peretipitero ra, hōʻē ia ʻārenio, hōʻē ʻārenio, e ia tiʻaraʻa, e ia tiʻaraʻa mai te mea ra, ʻua taparahihia ihora, e hitu ōna tara, e hitu hoʻi mata, ʻoia nā Vārua o te Atua toʻohitu i tōna haereʻa nā te ao atoʻa nei. Teie nei, Papi Willie, teie ā te tahi parau, tē nehenehe e au ia tātou ʻia tātara, e aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o teie parau, Papi Willie? E, ʻua araara paha tātou i te parau nō teie nā hiʻoraʻa e hitu, nā Vārua paʻi o te Atua e hitu o tā tātou i paraparau nei nānahi ra. Mai tā tātou ā i ʻite roto i te Isaia i te pene 11, te ʻīrava 2. Ana, nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē te vārua o te paʻari, te vārua o te ʻite, te vārua o te haʻapiʻi, te vārua o te pūai, te vārua o te mātauraʻa, e te vārua o te ʻiteraʻa ia Iehova, te mau mea terā e vai ra i te Atua ra, ʻaita paʻi e nehenehe tā te taʻata e mau te hōʻē noa aʻe o taua mau mea ra, maoti rā ʻo te Atua anaʻe. Mai te peu ē te Atua tē mau ra teie nau tiʻaraʻa vārua e hitu, e tāpaʻo faʻaʻite ia ē, te Atua tē ʻite i te ʻōmuaraʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao, e tae roa mai ia tātou i teie mahana. Mai te peu ē te Atua tē ʻite i te ʻāʻamu o teie nei ao, e tae roa mai i teie mahana, ʻaita ia hōʻē ʻohipa toe, e ʻaita te Atua e ʻite. E hiʻo nei tātou i roto i te mau manaʻo e faʻahitihia ra e te mau perofeta, e ʻite ia tātou ē, i roto i terā manaʻo tā Ruta e faʻahiti ra i roto i te Ruta i te pene 24, e te ʻīrava 44. E roto i te reira parau nei, tē faʻahiti ra paʻi ʻo Ietu i tōna parahiraʻa mai rotopū i tāna mau pipi, ʻua pāpaʻihia te parau nō Ietu i roto i te ture a Mōte, i roto i te mau perofeta, e i roto i te mau taramo. E tāpaʻo faʻaʻiteraʻa te reira ia tātou ē te mau vāhi atoʻa tā te taʻata, eʻita te taʻata e tae, ʻo Ietu rā, e tae ʻo Ietu i reira. ʻO Ietu ʻo tei faʻahitihia i roto i te puta, te taʻatoʻaraʻa o te Faufaʻa Tahito, e ʻo Ietu ʻo tei faʻahitihia i roto i te taʻatoʻaraʻa o te Faufaʻa ʻĀpī. E, māuruuru maitaʻi. Teie nei, tō ʻorometua Steven, e hoʻi nei tātou i roto i te faʻahōhoʻaraʻa o te parau, mea faʻahiahia roa, e hoʻi tātou ʻia tātara, tē nā ʻō ra paʻi ē, tē vai ra te tara, i roto i te ʻīrava 6, tē vai, tē faʻahitihia ra te parau o te tara, tē faʻahitihia ra te parau nō te mata, ʻoia nā Vārua o te Atua toʻohitu. Teie nei, e aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa te parau nō te tara? E ʻoi tātou ʻia māramarama mau taeaʻe mau tuahine. Teie ʻārenio, tē vai ra tōna tara. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o terā tara? ʻIa tātara anaʻe tātou i te auraʻa, te mana faʻatere terā, la puissance, l'autorité tā tātou e parau ra. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau autorité, e ō mai terā parau te huru o te Atua, omnipotent. E aha te auraʻa o terā parau omnipotent? Qu'il est tout puissant, e Atua mana hope terā. Te huru ia, tā te ʻīrava e parau ra ia tātou, nā roto i te faʻahōhoʻaraʻa o teie tara. Teie nei, e aha te faʻahōhoʻaraʻa o nā mata e hitu ra? Terā ia tā tātou i parau ra i teie hepetoma aʻe nei i roto i te huru o Ietu, terā ia parau omniscient. E aha te auraʻa o terā parau omniscient? ʻUa ʻī i te paʻari. Tātara anaʻe tātou i terā manaʻo ē, terā paʻi parau ē, nā hea e parau ē, plénitude, ʻua ʻī, la sagesse, te māramarama, ʻua ʻī te Atua i te paʻari, ʻua hope. E terā te mea, tā te ʻīrava 7 e parau ra ia tātou e fatuhia ra, e vai ra i roto i teie ʻārenio, tā tātou e parau ra. Mana faʻatere, omnipotent, e omniscient, ʻī i te paʻari, te huru ia o te Atua i roto i te faʻahōhoʻaraʻa nō teie nei parau nā tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe mau tuahine. Nō reira, mea faufaʻa roa ia tātou ʻia tātara huʻahuʻa te mau taʻo parau, nō te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou ē, ʻo vai paʻi tō muri i te reira hōhoʻa. E parau ia tātou mai te peu ē, terā parau ē omnipotent, terā ia qui est tout puissant, e Atua mana hope, te Atua ia, ʻo Ietu Metia ia, tei faʻavāhi i teie nā tāpaʻo e hitu. E mai te parau ē tē faʻahōhoʻa ia Ietu nā roto i nā mata e hitu, omniscient ia, terā ia parau ʻua ʻī i te paʻari, ʻua ʻī i te māramarama. Mea faʻahiahia nō tātou i terā parau, teie poʻipoʻi nō tātou. mau taeaʻe, mau tuahine. ʻAita ānei te reira i faʻahōhoʻa ia tātou i te huru o Ietu i roto i terā mau ʻētāretia, tā tātou i parau nei i roto i nā ʻētāretia e hitu i ʻĀtia? ʻOia, ʻo Ietu Metia rā ʻo tē mau tāna ʻētāretia i roto i te rima, te ʻorometua Steven. E pūai teie nei ʻīrava ʻorometua, teie paʻi ʻīrava 6. E haʻamanaʻo ra ia vau terā paʻi parau tā Tāvita i parau i te hōʻē mahana ē. ʻAore ia vau i ʻōpuahia atu ra, ʻua ʻite ʻoe vau. ʻA hiʻo paʻi tātou i terā. Hiʻo mai tātou e mea hōhonu te paʻari o te Atua. E māramarama tō tātou te taʻata, terā rā nō te haere tātou i tuatāpapa te hōhonu roa o te huru mau o te Atua. ʻA hiʻo mai tātou, e ʻere te mea ʻōhie, ʻaita paʻi haere ia tātou. Maori rā te vārua nei, mai te mea rā, ʻaita vau i hape ra, mai te mea te vārua nei, ʻo tē nehenehe haere roa hiʻopoʻa te hōhonu ra te huru paʻi o te nātura o te Atua Iehova. E hiʻo mai tātou, e faʻaʻite ra ia tātou ē, e Atua rahi paʻari teie, e Atua rahi mana hope teie, i roto paʻi i terā parau ē, e hitu ōna tara, nō teie nei paʻi ia, nō teie nei paʻi ia tā tātou e ʻāparauparau iho nei, e hitu hoʻi atoʻa e mata, tae te auraʻa, ʻaita atu e niʻa aʻe iāna. ʻO ʻōna tō niʻa roa i te mau mea atoʻa, mana faʻatere, mana hiʻopoʻa, ʻaita e vai ra i niʻa atu ā iāna, ʻo te Atua tō niʻa roa. E te reira mau maitaʻi, tei roto atoʻa ia tāna tamaiti, tei roto atoʻa ia Ietu Metia. I tano ai te mau parau atoʻa tā te Pīpīria mai ʻāruʻe iho nei ra, faʻahitihiti noa nō niʻa i teie nei ʻārenio, i tano ai tūʻatiʻati mai te mau ʻīrava atoʻa nō niʻa i te parau nō Ietu, e ʻoia anaʻe hoʻi ʻo tē nehenehe e rave i taua puta ra, e nō te ʻiritiraʻa i taua parau ra. Nō te mea, te mana hope o te Atua, tei roto atoʻa i tāna tamaiti, e ʻo tā tātou e māuruuru nei ʻorometua, i te parauraʻa ē, te mau mana atoʻa, te mau mana hope roa, tā te Atua i faʻaherehere, ʻua tuʻu atoʻa ʻoia i te reira mau maitaʻi, i roto i tāna iho tamaiti, e faʻaora nō tātou, nō tō te ao atoʻa nei, te taʻata ʻo tē hinaʻaro iāna ra. Teie nei te ʻorometua Steven, te reira manaʻo tā ʻoe, i roto i te Mataio te pene 28, ʻīrava 19, te parau atoʻa, te parau ra Ietu, te mana atoʻa i te raʻi i te fenua tē ʻua pūpūhia mai, tei iāʻu ra taua mana. Tē ʻite ra ia tātou ē terā mana nāna e vāvāhi teie nei tāpaʻo tāʻati. E te taeaʻe Fereto, manaʻo nei vau e faʻahoperaʻa na tā tātou paraparau, faʻaea tātou i te ʻīrava 7, nō te mea terā te nūmera maitaʻi nō teie mahana nō tātou. ʻUa haere mai ra ʻoia, e ʻua rave mai ra ʻoia i taua puta ra i roto i te rima ʻatau o tē pārahi i niʻa iho i taua terōno ra. Tē faʻahitihia ra i ʻō nei te parau o te rima ʻatau. E i roto i te tātararaʻa manaʻo, nō te mea hoʻi, teie taʻata e pāpaʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi, teie paʻi taʻata ʻo tē haʻapiʻi, tē tātara i tā tātou haʻapiʻiraʻa teie poʻipoʻi, tē vai ra te tahi puta o tāna i pāpaʻi, commentaire biblique, i niʻa iho i te ʻApotarupo, teie ia tā tātou e parau ra e Stefanovich Ranko. Nāna i tātara i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie nei tuhaʻa nō te ʻApotarupo. Tē tātara ra ʻōna i roto i tāna commentaire, e te parau nō te rima ʻatau, tē parau ra ʻōna i ʻō nei ē, terā ia mau feiā parautiʻa. ʻAtau, nō te mau feiā parautiʻa, la justice, te parautiʻa o te Atua. ʻUa haere na mai tā ʻoe hoʻi parau te taeaʻe Fereto, te ʻauira, nō vai ia, nō te puaʻaniho ia, te ʻatau nō vai ia, nō te māmoe. E te rima ʻatau, e rima parautiʻa terā o te Atua. E ʻia haere na tātou i te pae ʻatau o te Atua, haʻaparautiʻahia tātou nā Ietu Metia, nō te mea ʻua fāriʻi Ietu ia tātou, fāriʻi tātou ia Ietu, maoti tō tātou faʻaroʻo, i riro ai tātou e mau feiā parautiʻa. Te parau ia tāna i parau ia Aperahama, nō te faʻaroʻo o Aperahama, riro atu ra te reira ei parautiʻa nā Aperahama. E i terā mau taeaʻe mau tuahine, mea nā roto i te faʻaroʻo, e ʻere nā roto i te ʻohipa, nā roto rā i te faʻaroʻo e faʻaorahia tātou i te aroha o te Atua, e te tātararaʻa o teie taʻo parau, te rima ʻatau, mau feiā parautiʻa, ʻo te Atua ia te parautiʻa. Te taeaʻe Fereto. Ia, tē taʻa ra ia tātou ē, i roto i te hiʻoraʻa tō te ʻīrava 7 ē, tē taʻa ra ia tātou, tītahi o te ohi, mai roto mai te tumu o Iese. E parau-atoʻa-hia ʻo Tāvita, mea ʻia hiʻo anaʻe tātou i ʻō nei, nō hea mai te ʻānaʻiraʻa o Ietu, nō roto mai teie tumu nō Iese. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua hōroʻahia te reira fānaʻo i roto iāna, nō te raveraʻa mai i taua puta ra, i niʻa i te pae ʻatau, e vai ra i niʻa i te terōno. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi, e haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō teie mau hiʻoraʻa, parau mau te hōhonuraʻa, mea rahi te hōhonuraʻa o teie mau parau. E haʻamāuruuru rā tātou i te Vārua Maitaʻi, ʻo tē arataʻi ia tātou i roto i te paraparau, ʻia nehenehe tō te tahi pae ʻia ʻite i te faufaʻa rahi o teie mau parau, nehenehe parau e parau moʻe, mai te peu e haere tātou i roto i te hōhonuraʻa, e faʻafānaʻo rā te Atua ia tātou i teie mau māramarama, tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou. Papi Willie, te tahi manaʻo pūʻohu, piʻiraʻa. E, mā te Metia e hoʻi noa tātou i muri i roto i te anotau o te perofeta Taniera, Tē ʻite ra tātou i te parau nō teie taʻata, ʻōna tei faʻatere mai i te pāteria Media e Peretia. Tariu te iʻoa. ʻUa tohu āteahia te parau nō Tariu, mai te mea ra e 150 matahiti nā mua aʻe i tō Tariu fānauraʻahia, e riro atoʻa Tariu i te turu i te ʻohipa a te Atua i raro nei, ʻere? ʻIa hiʻo mai tātou, mai te reira taime ʻa pāpaʻi ai te perofeta Taniera i te ʻāʻamu nō teie tau, mai te matahiti e 600, e tae mai ia tātou i teie mahana, nehenehe e parau ē, ʻua fāketa i te 3000 matahiti, te mau parau tā Taniera i faʻahiti, tē tupu ra i teie mahana mā te hape ʻore. ʻO vai te tumu? ʻO Ietu ïa tei paraparau i tōna ʻāʻau, e ʻo tāna i pāpaʻi, e riro atu ai te reira mau parau, ei parau faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie mahana, tē ʻite ra tātou ē, ʻua fāketa tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia i te hoʻi mai. Māuruuru maitaʻi. Torometua Steven. ʻOia, faʻahou ā, tē ʻite ra paʻi tātou te neheneheraʻa o te tumu parau, ʻo tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra, e nō reira, tē ʻite ra tātou ē, nō te parau, nō te faʻahoperaʻa te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻeiaha tātou e mataʻu faʻahou, ʻeiaha tātou e parau ē nā te tahi ānei tamaʻi, te toru paha o te tamaʻi rahi. E hiʻo mai tātou, nā vai e faʻaoti te ʻāʻamu o teie nei ao, nā terā hoʻi mana hope, nā terā mana hope, nā te Atua anaʻe hoʻi e faʻaoti te parau nō teie nei ao, e nō reira mea faufaʻa, mea faufaʻa hoʻi ia tātou ʻia ʻite maitaʻi i tāna mau ʻōpuaraʻa, tāna mau faʻanahoraʻa, faʻahou rā, faʻahou ā, e mau faʻanahoraʻa faʻaora te reira. Terā rā, tē faʻaara atoʻa mai ra te Atua, e aha te mea e au nō tātou, ʻia maitaʻi tātou, e ora tātou. E tā tātou ʻia faʻahiahia nei, i roto i teie nei mau tuatāpaparaʻa, nō te mea, mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa, ʻaita e nehenehe e parau, mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi roa, ʻo tā te Atua hinaʻaro ra e faʻafānaʻo ia tātou te taʻata nei i teie nei mahana. ʻOrometua. Alfredo, terā e mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua hope roa tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi i tō tātou faʻaroʻo tāmauraʻa mai i tā tātou parau, e pūʻohuraʻa nō tātou. Nō te mea hoʻi, tē paraparau pinepine nei tātou i teie poʻipoʻi i te parau nō te nūmera hitu. E hinaʻaro roa vau e pūʻohu ia tātou i nā parau e hitu tā Ietu i faʻahiti i niʻa i te tātauro. Faʻaoti hope roa ai Ietu i tāna ʻohipa, nō te faʻaoraraʻa ia tātou i roto i teie ao. Terā ia tāpaʻo e hitu i vāvāhihia e Ietu, ʻaita atu ra tātou i taʻa ʻē faʻahou ai i te Atua. ʻUa ʻitehia tō tātou parau i roto i te Atua nā roto ia Ietu, e te ʻāʻamu ia e vai ra i roto i te parau nō teie puta, te ʻāʻamu o teie nei ao, e aha terā ʻāʻamu, i te parauraʻa ia tātou ē, ʻua aroha mai te Atua ia tātou. Te mau parau atoʻa, te mau parau atoʻa tā Ietu i faʻahiti ra i roto i te Ruta i te pene 23, ʻīrava 34, tē parau ra paʻi Ietu ē, tāʻu Metua, ʻa faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, ʻaore roa rātou e ʻite i te ʻohipa o tā rātou i rave. Te parau mātāmua terā. Te piti o te parau i roto i te Ruta i te pene 23, ʻīrava 43, tē nā ʻō ra i teie mahana, ʻo ʻoe, e ʻo vau, i te Parataito. ʻOaʻoa nō teie taʻata i piʻi hoʻi ia Ietu i faʻatātaurohia. E te toru o te parau, i roto i te Ioane i te pene 19, ʻīrava 26, e faʻaea i te ʻīrava 27, tē parau ra ʻoia i niʻa i teie nei vahine, e teie vahine, teie tā ʻoe mau tamariʻi. E teie mau tamariʻi, teie tō ʻoe metua vahine. Te parau terā o te faʻaturaraʻa. Te maha o te parau tā Ietu i faʻahiti, tei roto i te Mataio te pene 27, ʻīrava 46. E tāʻu Metua, e tāʻu Metua, e aha ʻoe e faʻaruʻe mai ai iāʻu? Te maha, te hitu, te pae o te parau tā Ietu i faʻahiti, i roto i te Ioane i te pene 19, ʻīrava 28, poʻihā ihora vau. E te ono o te parau tā Ietu i faʻahiti, i roto i te ʻīrava 30 o te pene 19 nō te puta Ioane, ʻua oti te mau mea atoʻa. E te parau hopeʻa, te hitu o te parau tā Ietu i faʻahiti, i roto i te Ruta i te pene 23, ʻīrava 46, tē parau ra Ietu ē, tāʻu Metua, tē tuʻu nei au i tāʻu vārua i roto i tō ʻoe rima. Taupaʻi ihora te upoʻo o Ietu. ʻUa taʻoto Ietu i roto i te aroha o te Atua, te toru o te mahana, ʻua upoʻotiʻa tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nā reira tātou e upoʻotiʻa i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻUa oti te ʻohipa i ravehia e Ietu nō tātou, fānaʻo tātou i te ora mure ʻore i teie mahana. E aha te mea e au ia tātou ʻia rave i teie mahana? Tē pātōtō noa ra Ietu i te ʻūputa o tō ʻoe ʻāʻau i teie poʻipoʻi. Fāriʻi ānei ʻoe, ʻaore rā ʻaita. Tei iā ʻoe ia te faʻaotiraʻa i teie mahana, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i tō tātou oraraʻa i teie mahana, ʻia tīaʻi mai ā te Atua ia tātou, ananahi fārerei faʻahou ai tātou maoti i te aroha o te Atua, faʻahanahana faʻahou ai tātou i tō tātou Fatu. Pārahi anaʻe, Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf. Te reo o te tiʻaturiraʻa.